Tolong baen amang ma jo songon dia do mandok hata di acara tahun baruan di punguan marga, posisi niba paniaran. Maklum ma hamu amang di hami pemula on, marpanganju ma hamu amang. Asa lam tu malona do hami naposo on, mauliate. Horas ma inang, hualusi ma sungkunsungkunmuna on molo mandok hata di acara tahun baruan sian paniaran, hira-hira songon on ma. Syalom, horas ma di hita saluhutna. Tama do hita parjolo mandok mauliate godang tu Amanta na martua Debata, diala asi dohot holong ni rohana do na tongtong mandongani hita. Boi hita mamolus taon na buruk i, jala taripar tu taon na imbaru on, pajumpang di bagasan hahipason. Jongjong do ahu dison mewakili sian paniaran mandok selamat taon baru ma di hita saluhutna. Di damang dohot dainang, suang songon i sude hita na pungu di apala di partingkian on, ndang tagamonnami so adong na hurang lobi di pambahenannami maradophon hamu, baik marhite pangkataionnami, pamerengannami dohot pangalahonami. Alani jumolo hami mangido maaf, pangidoannami salpuhon hamu ma i sian bagas ni rohamuna be, asa unang gabe sipangambati di parsaoranta tu joloan ni ari on. Sai anggiat ma di taon na imbaru on, lam tu sadana rohanta, lam tu majuna, jala lam tu kompakna punguanta on. Asa anggiat gabe mangkorhon las ni roha dohot pasupasu na sian Tuhanta. Dohononnami ma songon pandohan ni natuatua, asa napuran sangkababa ma niatup boru Toba, anggiat ma tutu marhite punguanta on mangkorhon las ni roha dohot pasupasu na sian Tuhanta. Mauliate ma, songon i ma hata sian hami.